Dawtmi nulepa ulenau hna nan dam cio hna maw? Lengcung tlang China lunglawm in kan in don hna. July ni 22 zanlei thawng chimnak cu kan ṭhan cang lai. Pakhua July ni 21 ni zinglei suimilam 3 hrawngah Pakhu mipi vengtu ralkap hna le Kayin nih mipi vengtu ralkap Tayin 3 Phungfront hna nih sac ralkap pawl hna cu an va kah hna i sac ralkap lei in minung pakua an thi tiah theih a si. Lehe Kuakam Luimaku tlang chungah sahnih chung umhmun khuar in sakhan a chia cangmi sac ralkap pawl hna cu tualchung hriamtlai phu hna nih hin an va kah hi a si tiah Pakhu mipi vengtu ralkap pakhat nih cun The 74 media ah a chim. Kahdohnak hi suimilam pakhat chung hrawng a rau i kahdohnak ah hin sac ralkap lei nih hriamnam ngan zong an hman caah Nahi khua le Vekhu khua hna ah hriamnam ngan hna cu a tla tiah a chimchih. Pakhu ah hin sac ralkap hna le Pakhu mipi vengtu ralkap karlak ah hin pehtlai in kahdohnak a chuah caah Pakhu PDF lei in hriamnam le zingkuat lei zong an thlacham ngai ko, bawmh an herh ko tiah a chimchih. Hmunhma zohfelnak a tuah liomi sac ralkap hna le Kachin tualchung hriamtlai phu karlak ah kahdohnak a chuak tiah theih a si. July ni 21 zinglei suimilam 3 hrawngah sac ralkap Cheyan Tayin Kahmaya 601 nih Suibu peng Mawngpin khua le Mitkung khua karlak ah hmunhma zohfelnak an tuah lioah KPDF hna nih cun an va kah hna i hi kahdohnak ah hin sac lei zong in a thimi an tam kho men tiah kahdohnak chungtel pakhat nih cun The 74 Media ah a chim. Sac ralkap hi minung 100 renglo an si i khua pahnih karlak ah a si fawn. A thli in kan kah hna hi a si caah sac ralkap lei in aa hliammi zong tam dawh an si tiah a chim chih. Kahdohnak hmunhma a simi Myokung khua hna le Nawmpi khua hna hi a luanciami July ni 18 ni in khan an zaam cang hna i mipi lei aa hliammi an um le um lo cu theih a si rih lo tiah a langhter. Mah kahdohnak ah hin tualchung hriamtlai phu KPDF lei in ṭatsei hmuh bel a nunnak a liam. Sac ralkap lei in a tlawm bik minung 30 hrawng an thi lai tiah a langhter chih. Ziu peng ah ralhrang pawl nih mipi minung 10 an thah hna pinah mipi inn inn za le inn 25 zong an khangh. Sakhan ramṭhen Ziu peng ah ralhrang pawl cu July ni 8 ni in khan i thawk in an lut i July ni 14 ni tiang ah hin sac ralkap pawl nih hin mipi 10 hna cu meikhangh in fak taktak in an thah hna pinah mipi inn inn za le inn 25 zong mei in an khangh tiah tualchung mi sin in cun theih a si. July ni 8 ni zinglei suimilam 11 hrawng ah hin Sagaing ramṭhen Ziu peng Sitan peng ah sac ralkap pawl nih vanlawng pali in kahdohnak an tuah pinah sac ralkap pawl hna zong cu an rak chiah hna. Chun suimilam 12 hrawng ah hin cun khua hi an kulh dih i mipi pawl zong cu khualeng ah chuak kho loin an erhkhumh hna tiah theih a si. Phone line phih dih in sac ralkap pawl nih hi bantukin kahdohnak an tuah hi a si tiah kan theih. Sac ralkap pawl hi khua Sikhua i an rak phaknak a ruang hi Sikhua ah hin PDF sakhan a um ti thawng an theih ruangah a si tiah tualchung mi hna nih cun an chim. Piting Ci-peng ah hletsit meter bok a rak phurtu sac ralkap mawṭaw pahnih hna cu bomb an puah hnawh i EPC rianṭuantu minung pahnih le sac ralkap minung pakhat an hliamh hna. Mandalay ramṭhen Patingci peng ah meter man a pe lomi inn pawl hna cu meter bok an rak phiuhpiak tu sac ralkap mawṭaw pahnih hna cu bomb an puah hnawh hna i EPC rianṭuantu minung pahnih le sac ralkap minung pakhat hliamhma an pu. Mah an bomb an puahmi nih hin phungki pakhat zong a hliamh ve tiah theih a si. Mah bomb an puah ruangah hin sac ralkap pawl nih cun heh tiah meithal hna cu puah in lam hna cu an phih i chekhlainak an tuah tiah theih a si. Mawlamyine ah Basic Education High School No. 5 sianginn kulhnak vanpang cu a cimh ruangah minung panga an thi. Mon ramkulh Mawlamyine khuapi Basic Education High School No. 5 kulhnak vanpang cu a cimh ruangah minung panga an thi tiah theih a si. A cimh hi zinglei July ni 22 zinglei suimilam 9 le minute 20 hrawng ah a si i a cimmi sianginn hmunhma a cimmi hi sianginn hmunhma kulhnak vanpang a si i a tang i ummi dawrthluan a cimh hnawh caah nu pathum le pa pahnih hliamhma an pu i pakhat tu cu a nung in an chuah khawh tiah theih a si. Palaw ah sac ralkap chakhlainak kaih pahnih hna cu drone in bomb an thlak hnawh hna i sac ralkap minung panga hliamhma an pu. Taningtari ramṭhen Myat pengkomh Palaw peng Wahpakung khua ah ummi sac ralkap chakhlainak kaih pahnih hna cu PDF phufonh hna nih drone in an kah hna tiah July ni 21 ni ahcun an langhter. Chakhlainak kaih pahnih hna hi July ni 20 zanlei suimilam pathum hrawng ah PDF phufonh hna nih bomb lunghmuih in an puah hnawh hna hi a si i sac ralkap lei in minung panga hliamhma an tuar tiah theih a si. July ni 21 ni kahdohnak ah sac ralkap lei in minung 102 an thi i mipi vengtu ralkap minung pakhat a nunnak a liam tiah Yangkung Khatit Media nih cun an langhter. Mah sac ralkap minung 102 a thimi hna hi Sagaing ramṭhen chungin minung 27, Mandalay ramṭhen chungin minung panga, Magway ramṭhen chungin minung 43, Shan ramkulh chungin minung pakua hna le Kayin ramkulh chungin minung 18 hna an si. Mipi vengtu ralkap minung pakhat a nunnak a liammi hi Kachin ramkulh chungin a si. Education Department in CDM a tuahmi chungin minung 200 le hlei an tong. Nunnak a liammi minung 24 an si. Myanmar ram pumpi huap in Education Department ah rian a ṭuantu hna hi minung tingli le a cheu an si i sac ralkap pawl nih uknak an lak hnu in hi Education Department in minung 200 leng nih CDM an tuah tiah NUG Ministry of Education cazin nih cun a langhter. Sac ralkap pawl nih uknak an lak kumkhat le a cheu renglo deuh ahhin Education Department chung CDM a tuahmi hna chungin hin sac ralkap pawl nih an tlaihmi hna hi minung 209 an si i sac ralkap kut in minung 24 an nunnak a liam tiah AAPP cazin nih cun a langhter. Education Department nih CDM a tuahtu hna tlaih a tongmi hna hi atu an chimmi nak cazin nakin a tam kho deuh tiah AAPP chimphuannak nawlngeitu pakhat nih cun RFA ah a chim. Dr. Zaw Min Mung cu thong kum thum thlak chap ding ti a si i a zate in thong a thlak ding kum hi kum 29 a si cang. Mandalay ramṭhen Wanci hlun Dr. Zaw Min Mung cu Ubu thong ah kum thum thlak chap ding in July ni 20 ni ah Tayazung nih a chuah. Dr. Zaw Min Mung hi Awngmei Tasan peng chung i thim lio kong he pehtlai in Mekong ah taza cuai a si i Pohma 1301 in taza zung nih cun thong kum thum thlak chap ding in July ni 21 ni ah khan a chuah tiah Tayazung he aa naihniam mi sin in cun theih a si. Atu Mekong ah taya an cuaimi hi Dr. Zaw Min Maung hi taza an cuainak a zate hin a hmuh pakua a nei i thong kum 29 thlak ding a si tiah theih a si. Phungning loin Kawlram chungah a rak lutmi Tuluk pa pakhat le a tawlreltu Kawlram mi pa pakhat hna cu an tlaih hna. Shan ramkulh Yanthung khua chaklainak kei ah July ni 20 ni zinglei suimilam 8 hrawngah phungning loin Kawlram chungah a rak lutmi Tuluk pa pakhat le a tawlreltu Kawlram pa pakhat hna cu tlaih an si tiah theih a si. Mah chakhlainak kei ah mawṭaw an dirter hna i an tlaih hi a si. An tlaihmi pa Tuluk pa hi kum 42 a si cangmi a si i Tuluk ram Hubing ramkulh chungin a rami a si. Mah Tuluk pa a tawlreltu Kawlram pa pakhat zong hi tlaih chih ve a si tiah kan theih. Chekhlainak an tuah hna hnu in mah Taluk pa hi Manla khuapi ah kum hnih chung rian a ṭuan cangmi a sinak kong le Canthung Tachalaih lam in Taluk ram lei ah a kal ding a sinak kong cu theih a si. Mah pinah phunglo ningin a rak phanmi Taluk pa le a rak hruaitu Kawlram pa hna cu upadi he aa tlak ningin dan pek an si lai tiah palik sakhan ah an kuat hna tiah theih a si. AA he pehtlaihnak nan ngei tiah pu in Chohthu khuami minung pakua hna cu kum thum cio thongthlak dingin dantat an si. Rakhine ramkulh Kyaukphyu peng minung pakua hna cu Rakhine Army AA he pehtlaihnak na ngei tiah sac ralkap nih an puh hna caah July ni 21 ni ah kum thum cio thongthlak dingin an bia ceihpiak an si tiah sihni pakhat nih cun a chim. Tlaih a tongmi minung pakua hna cu Kyaukphyu peng Alechong khuami hna le Yinchong khuami hna an si i phungrelnak 52 AN taya cuai an si tiah sihni U Kyaw Thuya nih cun a chim. Pukhuku Saw Motor lampi cu hman lo dingin Kyaukhthu PDF nih cathanh an chuah. Chin ramkulh Mindat in sac ralkap mawṭaw 66 hna cu July ni 21 ni ah Cauhthu lei ah a kal tiah theih a si. Sac ralkap mawṭaw run 28 hna cu Cauhthu in Mindat lei ah a kal nain July ni 21 ni ah Cauhthu lei ah a kir ṭhan tiah theih a si. Sac ralkap mawṭaw run cu Pakhuku lei in Saw lei ah a kal tiah zumh a si caah ruahlopi in kahdohnak hi a chuak khomi a si caah June ni 21, 2022 ni in Cauhthu Pakhuku lampi le Cauhthu Saw lampi hna cu hman rih lo dingin theihternak tuah a si i a herh tukmi a um ahcun Cauhthu PDF zungah phone chawnh in pehtlaihnak tuah hmasa ding a si lai tiah Cauhthu PDF nih cun ralrin peknak le nawlnak cathanh an chuah. Tamu ah zudawr ngeitu pakhat cu meithal in an kah i a thi, a tangka zong an chuh tiah theih a si. Sagaing ramṭhen Tamu khuapi Myomah Seitung sang ah zudawr a ngeitu U Zaw Myo Aung cu July ni 20 ni ah meithal tlai hriamtlai pakhat nih meithal in a kah i a thi tiah theih a si. A kah hi zanlei suimilam 5 hrawng ah a si i a lu ah meithal in a kah i a thi colh tiah tualchung mi pakhat nih cun a chim. A dawr chungah hin Pyisawṭhi phu pawl zong an lut chuak ngai tiah theih a si. Tualchung mi pakhat nih a chim dan ahcun amah an kah lawng zong hi si loin a tangka zong an chuh tiah a chim chih. A ruak cu Tamu mibawm chantu phu hna nih sazung ah an kalpi tiah theih a si. Kanbalu peng Cisuh khua ah ralhrang pawl nih fak taktak in an thahmi hna ruak ruakkurh renglo hmuh a si pinah mipi pawl hna cu a phu phu in an thah hna. Mipi minung 70 renglo zong an umnak theih an si lo. Sagaing ramṭhen Kanbalu peng Cisuh khua ah ralhrang pawl cu an lut i ralhrang pawl nih hin meikhangh in le fak taktak in an thahmi hna maruak 20 renglo hna cu hmuh a si pinah ralhrang pawl hna nih hin mipi pawl hna cu a phu phu in an thah hna i mipi minung 70 renglo hna zong hi an umnak theih an ser lo tiah tualchung mi pakhat nih cun a chim. Sagaing ramṭhen Kanbalu peng Islam biaknak a biami an tam cemnak hmun a simi Cusuh khua ah hin ralhrang pawl nih July ni 18 ni ah jet vanlawng pahnih in kahdohnak an tuah hnuah nihnih chung pehtlai in ralhrang pawl nih hin khuachung inn pawl hna cu mei in an khangh. Ralhrang pawl nih hin mipi minung 20 renglo hna cu fak taktak in an thah hna i mipi minung tampi hna cu a phuphu in an thah hna. Mipi minung 70 renglo zong hi atu tiang an umnak theih an si rih lo tiah tualchung mi pakhat nih cun a chim. Yima Pin Kansu Ṭawpi peng mipi inn pawl hna cu ralhrang pawl nih mei in an khangh hna pinah mipi pawl zong an tlaih hna. Sagaing ramṭhen Yima peng Bunbo khua nitlak lei ah ummi Kansu Ṭawpin i mipi inn pawl hna cu ralhrang pawl nih July ni 21 ni ah an khangh hna tiah tualchung mi sin cun theih a si. Mah mei an khangh hi zanlei suimilam 1 hrawng ah i thawk in mipi inn pawl hna hi an khangh an si i mah mipi inn an khangh lawng si loin hin mipi pawl an tlaihmi hna zong a um tiah khuami pakhat nih cun a chim. June ni 6 ni zongah khan Bambu khua chaklei ah hin ralhrang pawl nih hin mipi inn inn kua hna cu an rak khangh cang tiah theih a si. Nuaṭhu cia ralhrang pawl i citmi mawṭaw pakhat cu bomb an puah hnawh i ralhrang minung pathum an thi. Mandalay ramṭhen Nuaṭhuci pawngah ralhrang pawl i citmi mawṭaw pakhat cu July ni 20 ni ah Nuaṭhuci PDF hna nih bomb an puah hnawh hna i ralhrang minung pathum an thi tiah Nuaṭhuci PDF nih cun thawng an thanh. Mah an puah hnawh hi zanlei suimilam 6 hrawng ah a si i sac ralkap an zapi hi minung pariat hrawng an si i mah Bomb an puah hnawh hna ah hin sac ralkap minung pathum an thi tiah Nuaṭhu PDF sin in cun theih a si. Chawngu peng ah nikhat chung lawngah ralhrang pawl cu vui-thum tiang kah an tong i sac ralkap lei in minung 14 an thi. Sagaing ramṭhen Chawngu peng ah July ni 19 ni ni nikhat chung lawngah hin sac ralkap pawl cu vui-thum tiang kah an tong i sac ralkap minung 14 nak tlawm lo an thi tiah Chawngu PDF nih cun thawng an thanh. July ni 19 zinglei sangah Mungyua in Chawngu lei ah a rak rami sac ralkap minung 20 hrawng mawṭaw pakhat in a rak i citmi hna cu Chawngu le Mungyua karlak ahcun Chawngu PDF Takhue Ṭi Takhue le hna nih an kah hna i sac ralkap lei in minung pali an thi i tam ngai hliamhma an tuar tiah theih a si. July ni 19 zanlei sangah Aung Chan Ta Zayat i aa dinmi sac ralkap minung paruk hna cu Chong U PDF nih bomb in an puahhnawh hna i an paruk ningin an thi. Mah ralhrang pawl a thimi hna ruak rak la dingah a van rami sac ralkap minung pahra hna cu Chong U PDF hna nih cun bomb an puah hnawh ṭhan hna i sac ralkap minung pali an thi tiah Chong U PDF nih cun an thanh. Mah bantuk ṭhiamṭhiam in Sakan khua in Mungyua lei ah a rak chuakmi sac ralkap motor thluan 14 hna cu Chong U PDF ṭekhuai hna nih bomb an puahhnawh ṭhan hna i sac ralkap lei in a thimi an tam nain a thimi zatu cu fiang in theih a si rih lo. Magway ramṭhen Minbu kahdohnak ah sac ralkap minung 33 an thi. Magway ramṭhen Minbu peng ah sac ralkap pawl le PDF karlak ah July ni 20 ni in i thawk in July ni 21 ni tiang kahdohnak fak ngaingai in a chuah i hi kahdohnak ah hin sac ralkap lei in minung 33 nak tlawm lo an thi tiah PDF nih cun an thanh. Minbu pengkomh Peting Mungyua lampi ah umhmun a khuarmi PDF sakhan hna cu sac ralkap pawl nih July ni 20 zanlei suimilam 4 hrawngah ralkap thazaang 400 tluk in an va kal hnawh hna i kaphnih karlak ah kahdohnak a chuak. Hi kahdohnak ah hin PDF lei in ralkap minung pakhat zong hliamhma a tuar tiah theih a si. Sac ralkap lei in minung 30 renglo an thi tiah PDF lei nih cun thawng an thanh. Taningtari ramṭhen ah sac ralkap motor thluan hna cu bomb puahhnawh a ton caah sac ralkap minung 30 hrawng an thi. Taningtari ramṭhen Thawe peng, Palo peng ah sac ralkap motor run hna cu bomb puahhnawh a ton caah sac ralkap lei in minung 29 an thi i hliamhma a pumi an tam tiah tualchung hriamtlai phu hna nih cun an langhter. July na 20 ni zanlei suimilam 3 hrawngah sac ralkap pawl nih i citmi sac ralkap 19 hna cu Thawei peng Pakhat khua le Wallet khua pawng hna ah vuihnih tiang bomb puah hnawh an tong i sac ralkap lei in minung 24 an thi i minung 10 renglo hliamhma an tuar tiah tualchung hriamtlai phu hna nih cun an thanh. Cu pinah Myan peng Myan pengkomh Palo peng Pawat Kung khua pawng zongah sac ralkap hna cu July na 19 zinglei sangah Palo tualchung hriamtlai phu PPDF Taningtari hriamtlai phu Coast Ranger of King Cobra phu fonh hna nih bomb an puah hnawh hna i cu an bomb an puah hnawh hna ahcun sac ralkap lei in minung panga an thi i hliamhma a tuarmi zong an tam tiah theih a si. Kan thawng chimnak cu mah vial kan ngol rih lai. A dih dongh tiang a kan zoh i a kan ngaitu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Nan dihlak chun ṭha mang ṭha u.